banyak toko sesuatu kan? Jualan ada jualan. Oh yang ini Tier 1 ya? Tomato sudah. Tomato. Asli ya bro? Beneran ya? Itu asli kan kok? Ori. Yang satu ya? Ini. Oh, sama jangan doang. Bukan apa namanya? Prolinernya. Kan ada dua varian. Derwan kan? Kan? Wih, tawar. Berapa tadi kan? Untuk kurang apa? Karena ada karbonnya.